Tanyoe gurée, bak tajak, meupingkleuh gaki. Meupingkleuh gaki, rubah, ithée brok teuôt, meukilah. Nyang meukilah teuôt, lidah ka hana meukilah. Nyan lheueh rubah, jak peuriksa ubat, boh ubat bak teuôt, woe u dayah seumeubeuet. Bék peugah-peugah sakét, peugah nan seumeubeuet. Kan teuôt meukilah, nan seumeubeuet ngon teuôt. Siapa? Iblih dipreh geutanyoe watée jiôh deungon ileumé agama. Adak tamalém, beuet seumeubeuet. Ureuëng malém han geutem seumeubeuet, geuancam lé Nabi. "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Ureuëng malém han geutem seumeubeuet, teungoh uroe kiamat duek lam nuraka wailun. Ilong kan teungku bela-bela klub. Barangkasoe sama. Adak ilong keunan cit. Nyang keujah hana piôh-piôh nyang buet. Beusakét seumeubeuet. Nyang sakét tuboh, lidah teuka hana sakét. Uroe kiamat watée geuteumanyong lé Allah Taala, kan geutanyong, sigoe tanyong ju ka beureh ka. Sipeue-peue geutanyong lé Allah. Na goe tabeuet Yasin tiep seupôt. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Tanyoe gurée, bak tajak, meupingkleuh gaki. Meupingkleuh gaki, rubah, ithée brok teuôt, meukilah. Nyang meukilah teuôt, lidah ka hana meukilah. Nyan lheueh rubah, jak peuriksa ubat, boh ubat bak teuôt, woe u dayah seumeubeuet. Bék peugah-peugah sakét, peugah nan seumeubeuet. Kan teuôt meukilah, nan seumeubeuet ngon teuôt. Kan ku istirahat ya, nyang peugah istirahat, asai ék tanggong jaweueb. Nyang sakét lé geutanyoe badan, su mantong iteubiet. Seulama mantong iteubiet su nyoe lidah nyoe geuteumanyong singoh lé Allah. Mata geutanyong, punyueng geutanyong, lidah geutanyong, teupeue geutanyong. Per anggota nanti pada hari kiamat akan dipersoalkan. Bagaimana kita bertanggung jawab di hadapan Allah? Nang keujah hana istilah hai. Oh, sakét ka payah opname. Cok opname, cok kaca opname, lhat bak tameh balée, duek seumeubeuet. Nyang sakét, tuboh. Mata gohlom buta, mantong deuh tangieng kitab, seumeubeuet. Aku brat that trok keunan ko, meunyo bék brat, bék lahé keunoe jameun. Éh ju idéh sampoe kiamat. Éh ju idéh lam rahim teubiet-teubiet. Meunyo kana adoe, peulalé adoe na di dalam rahim nyan. Nyang pokok jih tanyoe hana teubiet-teubiet keunoe, ai ka ayôn-ayôn ju inan. Ka hana mungken nyan. Ka lahé tanyoe keunoe dunia, tatanggong jaweueb lah ngon Allah. Rahmat Allah Taala ka geujok geutanyoe. Dan bék taseumike lé geutanyoe keu gasien deungon tabeuet. Neupeugah lé gurée geutanyoe nyang karang kitab Jarumiyah, "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada dalam sejarah ureuëng jak beuet geutem seumeubeuet, geutem beuet, geutem peubuet lagée geubeuet dan geutem peubuet ureuëng laén lagée geubeuet droe. "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada dalam sejarah orang yang belajar ilmu agama dia hidup di bawah kolong jembatan. Hana cerita apa-apa ureuëng jak beuet. Tapi jak beuet ubit-ubit, bék jak beuet. Bék jak peuhabéh-habéh breueh inoe dayah. Beuet ubit-ubit. Ka lheueh tabeuet hana item jeuet, geupeukaya tanyoe lé Allah. Nyang penting amalkan ileumé. Lagée nyang ka tabeuet. Taseumeubeuet han jeuet, taamalkan jeuet, amalkan seumampu tanyoe. Mudah urusan geubri lé Allah. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Meunyo tangieng dalam hadis nyang Nabi peugah jih, "Wa iza mata, mata syahida." Maté teungoh tabeuet syahid. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Tabeudôh geutanyoe tawoe gampông, ka malém, ka geupeugah lé Abi, nyoe droeneuh ka jeuet jak woe. Tanoh-tanoh ka lheueh geumita lé Abi ka geupeudong balée-balée saboh. Ka geujak intat, tameudoa beupanyang umu geuh, beuseuhat na Abi. Beumudah raseuki, ngon ék geupeudong balée keu geutanyoe gurée. Ka geujak intat geutanyoe lam gampông teuh. Nyak, hai gurée nyang meutuwah, meunyoe droeneuh ka geujok balée geuyue seumeubeuet, seumeubeuet. Mai lôn pané péng keu meunyoe teukeudi hana kukeurija, wal ghanimata, kita telah pulang daripada peperangan, kita telah mendapati kemenangan. Insya Allah Taala dengan bantuan Allah, dengan ridha gurée, dengan doa gurée, usaha gurée, usaha gurée. Dan Allah Taala sayang keu geutanyoe, malaikat sayang keu geutanyoe ka geumeudoa. Alhamdulillah, tanyoe ka teurumpok woe taseumeubeuet. Na ka teupeue balasan Allah Taala geujok keu geutanyoe? Lagée geujok keu ureuëng muprang jameun. Ureuëng meunang prang ka pasti meurumpok harta ghanimah. Ureuëng woe dari dayah adak hana geumita péng, wal ghanimata, Allah Taala telah menciptakan ghanimah kepadamu. Ghanimah nyan titipan Allah. Na harta lam donya nyoe nyang hana tatudub-dub na le. Tapi Allah Taala peuna tanyan keu ureuëng nyang meunang dalam peperangan, ureuëng bela agama Allah. Tanyoe ureuëng nyang beuet ureuëng bela agama, ureuëng muprang geutanyoe, mujahidin geutanyoe. Na ghanimah, dubna ghanimah geujok lé Allah, dubna abéh pangkai bak tajak beuet. Watée tawoe dari dayah teungoh ka taseumeubeuet, ata nyan geujok pulang lé Allah Taala. Bahkan Nabi geumeudoa, "Ya Allah, wa aghniya 'alal ulama min ummati." Ya Allah, kayakan ulama-ulama daripada umat lôn. Neutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad gata talakée doa bak lôn? Pakon gata tamohon umat gata nyang lôn bri iéleumé nyang malém beukaya?" Nabi neujaweueb, "Mereka butuh untuk mengembangkan agamamu, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng malém-malém adak hana keureuja kaya keudroe. Doa Nabi. Tapi teungoh tabeuet hana peue meulumpoe kaya, hana barang ku. Tanyoe teungoh tabeuet pulom gohlom jeuet tanyoe han kaya teuh. Pakon han kaya? Adak beukaya that hana tateu'oh nikmati. Pakon hana tateu'oh nikmati? Hana iéleumé, hana tateu'oh syukuri. Nyang keujeuet ureuëng dalam dayah nyang teungoh geujak beuet, barangkaduek geukirém péng lé yah geuteutap han sép nyan. Takirém péng 1 juta keu aneuk miet, adak 1 juta nyan mutang sit. Takirém 500 ribée, mutang sit. Kirém 200 ribée, le lom mutang. Takirém 2 juta, nyan rantang ka lheueh tabayeue, rantang bayeue, seumeurah peue-upah, dumpue peue-upah. Tajok péng jajan 1 juta teungoh, nyan akhé buleuen jih mutang sit. Putra ila, oh, mintée meudroe. Pokok jih mutang. Nyan keuh nyan nyang neupeugah lé Nabi, "Wa faqir al muta'allim." Ya Allah, miskinkan orang yang lagi belajar. Pakon ka meudoa keu beugasien teuma teungoh tabeuet? Hai. Dum hana kaya, hai rumpok malém. Dum hana, dum teungoh gasien hana malém, pulom kaya. Meunyo kaya silalée teuh. Peue nyang meukat tabloe? Nyoe meunyo teukeudi le péng, tateubiet keunoe keudè, tateubiet keunoe bak ukeue nyan na meukat, bak rak nyan na meukat somai. Meunyo le péng tatanyong, rak droen padum yum? Ka reuncana meukat somai deungon dayah mumang. Sitalah haju teupike nyoe. Han kaya teuteungoh tabeuet. Dan alhamdulillah watée ka trok keunoe u dayah tanyoe gasien, alhamdulillah. Pakon alhamdulillah gasien? Allah Taala telah memisahkan kita daripada musuhnya Allah. Geupiléh tanyoe lé Allah Taala deungon takdir, deungon kudrah iradah Allah, geucok geutanyoe lam kawan musoh, geujak keubah geutanyoe lam dayah. Kan alhamdulillah. Nyan i donya, donya, donya biet-biet nyan musoh Allah. Nyang kon musoh Allah adalah dunia yang kita jadikan untuk nilai ibadah. Maka kepada siapa pun nyang ka neubri iman, neubri iman, neubri Islam lé Allah, percayalah, yakinilah, iman itu nanti pada suatu ketika akan ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Wajib tanggung jawab. Dunia nyoe hana abadi. Langkah yang diberikan Allah kepada kita juga tak banyak. Semua manusia punya langkah, punya gerak langkah yang sama. Yang sadar geutanyoe, kita sedang melangkah baru satu langkah. Meunyo dalam rahim ma teuh, nyan teuh gohlom na masalah. Tagrak langkah dari rahim, rhot keunoe donya. Satu langkah kita bergerak dari alam rahim, rhot keunoe donya. Óh watée ka rhot keunoe donya, beurangkaho tajak, teutap lam donya. Nyang keujeuet bék salah-salah pike. Ho nyang tajak, meunyo mantong lam donya, donya. Nyoe tinggai waboh langkah treuk. Nyang kana saboh, waboh treuk. Tagrak salangkah tiga treuk, satu langkah lagi kita bergerak, maka kita pindah alaman, rhot dalam alam barzakh. Langkah pertama rhot u donya, langkah kedua dalam alam barzakh. Nyan hana lé inoe ku ka lam kubu. Ka dua boh langkah, langkah terakhir. Di saat langkah terakhir geutanyoe geurak, meusigoe tagrak singoh mandum deungon keuheundak Allah. Begitu tagrak langkah, rhot langkah tanyoe, ho rhot, kita berada di dermaga yang sebenarnya, yakni alam mahsyar. Ban tateubiet barô teukeujot, lhée boh langkah tajak ka trok keudeh uroe kiamat. Di sinan na mahkamah. Di sinan na mahsyar, na perkumpulan manusia. Di sinan na mizan, tempat timbangan amal. Di sinan na hisab, tempat geujok keadilan lé Allah. Di sinan juga kita akan berjalan di atas titian Siratal Mustaqim. Iyup tutoe mandum nuraka. Tutoe Siratal Mustaqim Allah Taala bentangkan di atas lidah neraka Jahannam. Blah déh tutoe, baru trok dalam syurga. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Siapa pun akan mati dan nanti pada hari kiamat, Allah akan menyempurnakan segala sesuatu yang telah kalian kerjakan di dunia. Peue nyang tapeubuet di dunia geusempurna mandum lé Allah. Meunyoe göt ka keutrok lam syurga, meunyoe brok ka keutrok lam nuraka.